Wayqi Valentín, panacha Rosita kusisqan kashanchis riki, imanaqtin wayqi Valentín kay wata kusisqa purishanchis? Kunan wata kashanchis riki año jubileo 2025 nisqa, padre. Ah, riki año jubilar 2025 nisqapi noqanchis riki iglesianchis ukhupiqa riki huk hatun kusikuywan kashanchis riki, imaraykuchus hayk'araykuchus 25 años nisqataq riki aparikun kay año jubilar nisqa, anchataqa riki cada 100 años chakusqanku riki chayqa. Wow, huk kutilla riki jubileo nisqata riki chashkarankupas manapis riki chaymantaqa riki 50 bajamusqa riki chaymanta kunanqa 25 llamanña riki chaypiqa riki wakin wayqe pananchikkunaqa iskay jubileotaña riki chashkunqaku riki wayqey Valentín 2000paq ñachu personayki nacemuranki ñachu manaraqchu? Nacemuraniña, padre, pero manas enteranichu jubileota. Ima chay jubileo karanchu manachu nishapash naranki riki cada 25 años kay jubileo aparikun riki entonces karan riki 2000 ta riki hatun karay jubileo riki chaypiqa pana chay Rosita personaykiqa mana chamaraqchu karanki allpachamanqa. Ña chamraniña, pero mamaypa wiksanpi chariki. Ah, bueno, entonces, ari wayqiykuna, panaykuna, kay kawsayninchispi kay jubileo nisqa aparikusqan cada 25 años nisqa. Entonces, noqapis año 2000 taqa ima yuyaypicha purishani riki, reparaymanpas karani riki, pero iglesianchis ukhupiqa riki ña munaytaña riki rimarikurqan kay jubileo nisqamanta, ña noqanchis riki kawsanchisña. Kunan riki 2025 pi riki yuyayninmanpis kutikiyman jina riki kay wataqa riki noqa chayqa rikurishani riki ñawi kicharikushan riki. Hayk'aqtan kanqa huk jubileo, wayqiy Valentín? 2050 piña kanqa. 2050 mi ay chayasunchu manachu? Bastonñaq chayasun, padre. Ñachu machuchaña kashsusha. Tauna. Chaymantaqa riki 2000 75, ¿no? 75, ajá. 2070, mañas chayman chayasun, yanqañas riki mushpasun. Kay wata riki año jubileo nisqata riki Puerta Santa riki kicharikushan, chaypaq riki munayta sapanka decanaturapi riki Monseñor qhawarimurqan riki mayqin templokuna riki kanman karan kay indulgencia ganarikunapaq riki Anta llaqtapi mayqin parroquiapi ima templopin panay Rosita? Qhawarikun riki kay templo santuario nisunmanpis hina riki templo Inmaculada Concepción de Anta capitalpi kashan riki chay. Anchapiqa mantancha riki Virgen Inmaculada kashan riki. Ari, ari. Wayqey Valentín, tapuyta munayki, imatan ganasunman kay jubileo nisqa? Indulgencia plenaria, padre. Imacha indulgencia plenaria ari? Indulgencia plenariaqa kashan huchanchiskuna, hatun huchanchiskuna, huch'uy huchanchiskuna, llapan huchanchiskuna pampachay. Ah, chay pampachakunanpaqri imatataq ruwasunman, wayqiy Valentín? Noqanchis riki kay templokuna kashan riki jubilar nishanchis que maykunatachu kichamushan riki monseñor anchikunamas noqanchis peregrinanchis hinallataq riki kay confesionwan misaman participananchis confesaykuspas no misaman participaswanchis comulgaykunanchis hinallataq Papa Franciscopapas mañaykapunanchis chaymantataq caridadta o waqchakunatapas yanaparisunman anchikunan kashan ruwana indulgencia. Yuyashankichu wayqiy panay anchiman wayqiykuna panaykuna purinakichis kanqa riki mana listayuqchu pero chayñata riki a ver compañerokuna quyllurta ima puriqkuna llipkichis munaykichis nispaqa bueno multatan pagani nispasha mañankutaqa riki multa manchakuywan risunchis mana aswanpas wayqiykuna panaykuna kunan wata riki indulgencia nisqa riki kukushan entonces chaypaq riki munayta riki personayki riki peregrinación nisqata hina ruwarnayki claro tukuy iñiywan riki chaymanta purispataq riki manaraq misa qallarishaqtin riki confesakunayki wayqiy panay chhayna qhipanmantaq riki chay confesasqañataq llipin huchanchis runaqa huchasapuni kanchis imamanta hayk'amantapas riki mana ch'uyapuni runa kanchis riki hina huchasapa kanchis riki noqanchis Diosninchikman achhukunanchis chay qhipanmantaq riki kay comunión nisqata chaskikunanchis ñataq huchanchis confesasqaña chayqa chhayna qhipanmanta chay comunionta riki chaymantataq riki Papa Franciscopa mañakunanchik unqusqan kashan riki maypachachis mañakunchis Papa Franciscopa chayqa riki huñukunchik Iglesia Universal nisqaman chhayna qhipanmantaq riki bueno kananpuni riki propósito anki ch'uña ñanpi puriypaq.